Questa savevi adina quella che me pareva schon lu curios. Amen, ich sage euch, was ihr für einer meiner geringsten Brüder getan habt, das habt ihr mir getan. Che stai tuttina tier tatez. Io sun catolics, sun il pupi, aber tochen uss in quels 30 onns hai buc propi giu la massa da far culla baselgia. Et dad extra va semplamein buc giu ils ovs. En quei film semettel en tscherca de rispostas sin las damondas tge che cardientscha ei e de co chi drova forsa quella, ni eben è buc. Ed oravon tot vieu en discuors cun differentas persunas, cartentas sco persunas che han bandunau la baselgia, anflau tgei rolla che la baselgia duei giugar en l'avegnir en mia veta. Essens pronts? Ge, ge. Creschius si sun jeu a Cuera, nua ch'i dat sentiu en bunamain mintga cantunada ina baselgia, tuttina sche catolicas ni reformadas. Biaras da quellas vai buc mo viu ordador, mabain er endadens. En l'exteriur vai viu biars baghetgs religius, denton mai ord il motiv da cardientscha, adina ha interessau mei l'architectura e la historia. Grüezi wohl, da ist Hardegger. Ich würde gerne das Thema Kirchenaustritt zeigen, behandeln. Il president della plaiv da Cuera era buc propi incantaus, ha ualti spert menau vi sil la via scritta. Io fez quella ga per mail. Aschia resta temps da far entgins discuors cun persunas che ein idas or dalla baselgia, aber era cun persunas che vesan la baselgia sco essenziala per lur veta. Oz denton emprem inaga in per cefras. Il 2022 ha in Svizra l'emprema ga dau dapli persunas senza religiun che catolicas e catolics. Per ils reformai è quei schon stau il cass il 2016. Tenor las cifras dall'Uffeci federal da statistica è la cumpart da persunas senza religiun creschida sin bien in tierz dalla populaziun. Il medem onn ein bunamain 61 melli persunas extradas dallas baselgias catolica e reformada. Quei hagi tenor l'Institut pastoral sociologic svizzer denter auter è da far cugl abus sexual en la baselgia catolica. Igl ei in tema che vegn è adina puspei menziunaus els discuors che havein stau far. Jeu studegiel dad extrar dalla baselgia. Ni tgei fa quei cun tei? Quei ei la fin finala la decisiun da mintgin. In dess bo far chi c'è chi'm fa bo bugen. Quai ha in che menega cu ti vas in pensiun, fai mo quai che ti fas bugen. Prina vai jeu plascher che ti encueras il discuors e che ti dattas temps a tetez dad anflar ina decisiun. Quei discuors maunca numnadamein savens a nus ellas pleivs. Per che savess insomma puspei entscheiver en a sustener ni da, da, da quitar ok quella instituziun. Stuess schabiar aschi bia ed io sai co bu metter avon che quei schabegia aunc. Der Mensch ist Beziehung. Das Leben ist Beziehung. Das Leben ist Dialog, Austausch, Freundschaft, Geschwisterlichkeit, Zärtlichkeit, Umarmung, nicht? L'emprema persuna che vai entupau per tschintschar sur dad extradas dalla baselgia ei Flurina Cavegn. Ella fa lavur da pastoraziun per la plaiv catolica a Glion. Concret vid l'exempel da tei, tgei dat uss la baselgia a ti? La baselgia vesa jeu sco ina patria che dat a mi schurmetg, che dat a mi cuminonza en tut quels che ein ella baselgia. E perquei stun jeu mal da tut quels che van, mo che quels mauncan lu la fin finala a mi ed oravontut sche sch'ils giuvenils, ils affons, las famiglias giuvnas mauncan en quella cuminonza. Tgi che extrescha, extrescha gie atgnamein ord il cumin baselgia. Commember da quella famiglia ch'el ei inagada vegnius viaden entras il batten resta el tuttina. Quei sco forsa in carstgaun che rumpa giu il contact dalla famiglia, perquei ei el gie tuttina fegl, feglia, um, dunna da quella famiglia. Ed jeu vesel quei è buca sco in carstgaun piars. Quei bia gadas regia interessanta glieud che dat buns discuors e che gida nus gie era a sesviluppar. Nus essen che adina cheu per quella persuna e vinavon, also è sch'ella va, sche essan nus tuttina cheu e sche la drova puspei quei contact, sche ella vul puspei entrar, quei che è aunc impurtont è per la persuna che la sa saver gie, ussa prend jeu ina gada distanza. Ed a cuna da ina, ina persuna less jeu oravon tut il sentiment, nus vein in'ureglia aviarta e nus essen gie adina pronts era per in discuors. Quella pazienzia che biars carstgauns han buc pli per che caussas semidan ei buc, vegn halt schon era da quei che nus essan ina religiun mundiala. Nus vein il medem cuntegn, la medema fuorma sco cu che las pleivs ell'Africa, ell'Asia, sin tut ils continents, en tut las tiaras han. Ed jeu crei che quei ei pil mument la gronda hipoteca che nus vein, che engraviescha halt era quellas midadas. Jeu crei che l'Europa centrala l'entgina gada scho fuss schon pronta per certas midadas dalla morala sexuala, da quei entuorn cun homosexuals, cun midada dil celibat, l'ordinaziun dalla dunna. Aber quei pil mument aunc buc pusseivel. Enteifer la baselgia catolica vulan ins denton tematisar denter auter era quellas tematicas. Sco proxim vai tschintschau cun Viola Cadruvi, ch'ei extrada avon siat onns. Jeu vevel teniu schon fetg baul in problem cun tut co la baselgia catolica tracta las dunnas ni las mattas. Eu crei ina da mias regurdientschas las pli baulas era l'emprema communiun. Las mattas, las buobas vevan da trer en quels quels vestgius alvs, also sche mega quels quellas cuttas, ni? Ed ils buobs bu. Creschida sil cantun Son Gagl ad Uznach, leu era quei schia. Ed jeu level buc quei, mi pareva quei buc endretg, jeu level buc trer quella rassa per ina Ja, jeu quitava daco stuess jeu far quei, jeu era leu aschi en in temps, che jeu savevi buc schi bugen da quellas caussas. Allura vai jeu fatg il strec e aveva detg al til buc en quei, sch'ils buobs ston buc fetg jeu è buc. La fin finala era jeu duei la suletta buoba che aveva bugen. Aschina, ja, aschi quei vestgiu alv, probabel vestgiu da communiun. Las caussas negativas Eben, io saveva zaco ni quei cun quellas buobas, cullas dunnas che astgan era buc vegnir reverendas ni plevonessas. Quei saveva io adina, quei era zatgei che me pareva schon lu curios, ni quei era buc zatgei che pareva buc gest a mi. Also io sun era buc sche sas, sche ei zatgei en ina baselgia, lu mond jeu tuttina. Ni also quei io sa buc che jeu ditg, oh, io mon ussa buc ad ina sepultura ni ad ina nozza ni aschia, perquei che quei va lu buc per la baselgia, mobein jeu mon lu leu pervi dalla glieud, ni. Plus quei astgas ti era. Quei astg jeu era, genau, exact. Pervi da quei, quei fetsch jeu per sustener, tgei che jeu fetschel buc ei per exempel dar raps, i va lu adina enturn il canaster. Leu vai einfach stuiu dir, hey, per sustener activ duvrassi dapli dad els. Eu quetel per exempel la Bibla sco tala in document mega interessant. Ed jeu raquintel ni vegn a raquintar a mias feglias las historias or dalla Bibla, einfach perché che jeu quetel quei auda tier nossa cultura, quei ha giu gronda influenza. E la baselgia catolica ha adina aveva ina enorma influenza, ed jeu crei da enconuscher quei sistema, quella, eben, la baselgia sco tala Ella reformada ei fetg impurtont. Jeu crei mo buc ch'ins sto esser part dad ella, exnum. Jeu crei il pass principal ei da schar far dunnas la medema lavur sco ils umens, dad veser tuts sco eguals, egal tgei orientaziun sexuala che han, egal sche ein sparti ni buc. Da schar star quei huara celibat. Eu crei che quest ligiass als principals gronds gronds problems principals. In tec pli datiers dalla baselgia ni direct leu sun els staus sco proxim. El uestg da Cuera, Josef Maria Vonme, sco manader spiritual d'in grond intschess, ha priu temps da tschintschar cun mei sur dad extradas dalla baselgia. Die tiefste Identifikation, um Kirche zu sein, ist Identifikation mit Jesus Christus. Dieses Wagnis, nicht mit ihm unterwegs zu sein, um eine bessere Welt zu gestalten, Reich Gottes. Wenn Sie sagen, die Institution Kirche, mit dieser Institution Kirche habe ich Mühe, dann meine Reaktion ist, umso mehr möchte ich darin bleiben, damit dieser Widerspruch verschwindet. Ich meine, wir bleiben alle Suchende. eben Suchende nach einer Wahrheit, die keine Verzerrung, keine Lügen hält. Eine Liebe, die uns nicht täuscht oder enttäuscht oder verrät. Und all das hat eben mit dem, was ich Gott nenne, zu tun. Und ich vermute, dass Sie auch ein Suchender sind in diese Richtung und deswegen im Grunde vielleicht glauben Sie mehr an Gott als sich selber, nicht? Was denken Sie, bewegt Leute dazu, Menschen dazu, zum aus der Kirche, zum aus der katholischen Kirche austreten? Sicher Enttäuschungen, zum Beispiel die ganze Thematik der Missbräuche, tatsächlich ein Horror, etwas Niederträchtiges. Und dennoch meine ich, es fehlt nicht selten eine tiefliegende, eben persönliche Beziehung zu Jesus Christus. Ist die Kirche jetzt zu groß, zum flexibel, zum anpassfähig sein? Die Kirche befindet sich gegenwärtig in einem synodalen Prozess, nicht? Und ich glaube oder ich bin überzeugt, eine Folge, ein Ergebnis davon wird, dass man zuerst, man wird dezentralisieren, dass bestimmte Aufgaben und Entscheidungen nicht unbedingt alle zentral in Rom getroffen werden. Und zweitens, dass man regionalisieren wird, dass je nach Länder oder Regionen der Welt andere Lösungen oder Ansätze möglich sein können. Also das heißt, irgendwann kann man vielleicht auch damit rechnen, dass Themen wie Zölibat und In dieser Sinn diskutiert, differenziert und entscheiden. Ja, also dass es nicht geändert wird zwingend, aber nochmal hinterfragt, nochmal überlegt wird. Wie sagen Sie, sieht die Kirche, die katholische Kirche jetzt vor allem in 10 bis 20 Jahren aus? In 10 und 20 Jahren nicht viel anders, aber doch, ich hoffe sehr, eine Kirche, die etwas gelernt hat. Dank von dem, was uns vorgeworfen wird, und das ist eine große Hilfe, besteht eine Chance, dass wir eine Selbstreflexion machen, uns viele Fragen stellen und konsequenter, echter, bescheidener, demütiger, dienstbereiter, selbstloser werden. Es ist ein Reinigungsprozess der Kirche. Alles Gute. Ihnen auch, machen Sie es gut. E potenzial da svilup della baselgia catolica vesa Flurin Monn. El studegia musicologia romontsch a Turitg. Grazie. Con cartents eis ti? Eu crei en Diu, aber eu crei buc en tut quei che la baselgia catolica dei. Also se buc aschia ch'jeu mintga di che jeu level mintga di avon che letg che fagess l'oraziun ni aschia. Co eis ti vegnius ella baselgia catolica? Cun nescher. Classic. Yeah. Sco jeu ei. Yeah. Ins ei naschius, vegnius battiaus epi fa atrar quei. Tgei dat la baselgia a ti? En ina certa senn è la paga. Co sas declarar? Ah, io sun all'orgla. Allora, also quei è il motiv principal. Senza la baselgia fossa la musica semplamein buc quei ch'ella ei oz al di, perche per exempel las empremas notaziuns da musica en nossas culturas ei stau per la baselgia. Cun quei che la musica ei ina impurtonta part da mia veta, dat la ni ha la baselgia dau aschia in segn figurativ la musica. Ti creis en Diu? Co semuossa el a ti? Quei ei ina buna damonda. Viu el ei oz mai. Aber jeu hai zaco aschia il sentiment che sto esser pli grond che nus. Tgei giavischasses dalla baselgia catolica che che se sviluppescha en ina direcziun? Sedattar al temps, co vul dir ei per exempel la la lètg per tuts. Also ussa ei adina dapli e dapli tiaras che legaliseschan era quei. Allura stessen els era sefar en quei jeu. Jeu savess bugen ina ga l'argumentaziun che han, tgei che tschontscha per encunter ed era quei caussas dal celibat. Also grad caussas sco celibat vesi uss era bugen daco ch'el exista. En claustras schon plitost, perche leu fuss il tuttenina detg chaos, sa metter avon. Aber sche in sempel augsegner dil vitg da co dess quel buc esser in bien bab da famiglia. Lu bi pi bia a femnas che ein motivadas da far zatgei. Ella enteifer il survetsch divin per exempel ei also perche che Luisa resti ina instituziun dad homens vegls cun cavels grischs. In che ha spitgau tochen suenter la pensiun per extrar ei Robert Derungs. Mai ei el propi sesentius da casa en la baselgia catolica. Tge stat davostier? Da co eis ti pér suenter la pensiun extraus? Jau mo mai in baselgia, fetg mai part da fiastas ni aschia sco Jan ecclesiasticas e da quei amo mai ammarada quei ni che mass in baselgia ni aschia. Ed per buc passar giu pils peis a mes geniturs vai jeu schau ruassar quei. E quei patratg da dir dalla baselgia ei schon pli vegls, aber tratg il, la decisiun va propriamein per igl atun vargau. Jau vezzel quei entir sco en ina uniun, sch'ins è en ina uniun e fa buc part, sche vez jeu buc il senn da qua. Also tgei che a me ell'affonza adina stau, in veva dictau bia. Nus vevan plevon che nus vevan, quel era fetg dictaturs, also qua mava tut suenter schema, ni ins stueva, ed ins stueva adina esser presents en baselgia sowieso. Ed cu ins ei gnius or da scola, cu ins ha entschiet a surgnir pussonza, schon da casa neu ni sche lu veins entschiet a sedustar, gi jeu mon buc pli. Jeu mon buc pli a messa. Ins mava zaneu auter, ins mava pils cuolms entuorn, ni empruvava da tgei buc esser cheu. E cun ir cun skis era quai è, ins leva gia ir cun skis e buc ir a messa. Eis ti tuttina cartents? Zaco vegni schon mintgaton che ti has il sentiment chi chi hai enzaneua e crai vi da tai, aber la baselgia drova buc quei. Per mei drovi jeu buc lezza. Ti vevas zun emprem contact, jeu vevel telefonau a ti dubis ni tema da far quell'intervista. Gie, igl emprem vevo in tec respect che vegni tschena sin mei e gi in tec sin revoluzer ad ni aschia chi ch'ei vai lu il davos a tertgar ah na, fertig. Jeu vess decidiu, jeu stun tier quei, sche da quels che han ein buc da miu meini, sche ein buc da miu meini, lu fetsch jeu clar ad els, emprova da far clar ad els en quei. Aber jeu lasch buc passar giu pils peis ni che seigi encunter, jeu sun buc encunter la baselgia, quels che vultan far lur uorden culla baselgia detg empau far, gie buc. Lu ston ins star en, prender las consequenzas e far. Ed jeu haveva buc star en. Cunquei ei la caussa per mei liquidada. Per mei ein quei stai buns discuors, interessants discuors. Da mintgin vai saviu prender cun zatgei, dapli che quei che vai saviu mussar cheu. Sillas damondas che veva l'entschatta vai cheu survegniu las rispostas. Cardientscha ei buc il medem sco la baselgia sco instituziun, cardientscha po dar sustegn ella veta. Ei aber en mintga cass fetg persunala ed individuala. S'identificar cun la baselgia sai jeu aunc adina buc. Denton ei ella per biaras persunas segir zatgei bi ed impurtont. Jeu per mia part vai priu ina decisiun. Co eisi per tei? Has el senn da s'engaschar pli fetg ni repondereschas tia commembronza?